Maˇ kuˬ ve le, hk'aˬ ve teˇ moˍ hk'aˬ teˇ moˍ awˬ ha htawꞈ kuˬ ve le. Awˬ kiˇ ca shawˍ laˇ leh, ngaˬ ve chaˇ hpaˇ ngaˬ ve caˇ laˇ e maˇ ve awˬ ha htawꞈ paˍ le. YouTube hk'aw hpehˇ keu tuˬ ve Facebook hk'aw teˇ hkui teˇ kaꞈ oˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ gaˬ ve le. Teˇ nyi k'o kaˇ laˇ kaꞈ chaw hk'a biˇ ca nyi la tuˬ ve yoˬ. Chi meh hk'aˬ teˇ hk'aˇ ve le, k'oˆ jaˇ nyi le ve haˉ laˬ ceˇ meh, haˉ laˬ ceˇ meh. A lo, ngaˬ ve a hpu caꞈ ve g'a k'oˍ laˇ ve, ngaˬ ve a hpu caꞈ ve shu a maˇ kuˬ jawˇ meh yaꞈ chi teˇ hkui meh k'o nyi yawˇ k'oˍ laˇ k'o lehˬ, a shu leh maˇ tawˆ la k'o lehˬ maˇ shuˍ ve ngaˬ kaꞈ. A lo, maˇ mawˬ jaw sheˍ ve yawˇ chaw k'oˍ laˬ ve le. Yaꞈ nyi lehˬ yawˇ k'oˆ ve haˉ tawˆ la ceˇ meh. Laˇ huˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ meh. Awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ teˇ caꞈ awˬ laˬ laˇ ve le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ ve aˬ ma peuˬ laˇ k'o ngaˬ teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ hk'aˆ kuˬ leh ngaˬ hui chaw hk'awꞈ cehˬ teˇ hk'aˆ awˬ ha hk'a geh dawˆ a le. Laˇ huˍ hk'aw awˬ ha dawˆ a k'oˆ naˍ maˇ suhˍ k'oˆ ve, awˬ ha htawꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, htawꞈ ve k'oˆ ve le. Dawˆ ve awˬ htaꞈ baˬ ve, Laˇ huˍ dawˆ ve k'o awˬ ha Laˇ huˍ naˆ hk'aw la ceˇ meh. A shu kaꞈ Facebook hk'aw yaꞈ e loꞈ e gaˇ k'o awˬ ha laˬ le. G'uiˬsha jaˇ ve laˬ, chi hk'e le te g'a tuˬ le, maˇ leuˆ tuˬ ve le, ngaˬ ve Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ, a shawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ ve, teˇ hkui k'awꞈ k'oꞈ e hk'aw k'oꞈ e yuˬ te a leh, nawˬ hui